Jadi sampai kano, mana tujuh rupiah tu, parman di sini mana ni, apa no, se Anju ni, tapi tu surat semua kita iPhone, tapi tu garam di sini nak buat. Jadi yang apa yang ada? pujauna hambai jotono no जों रना chini buku Anju te sornani no khungo जों phaine lekha जों chini NIT National Institute of Technology agartla ding laye जों ora approximately जों 20 rok sopai ka ro जों saima ka bina dalai no condition hamya tai abul magai ne जों mono tini जों kisa chamurok to bilai nai tai जों je mansak जों chini college ni rang thum lai nai जों kini bin or जों phaire laikha जों chini college ni gina chini NIT plus family ni जों 18,110 rupees subang no hai laikha asuma ang ke koina mu chungol je nai tongai rong no जों norok kisa khai nai phidi bong dalai na hamya obostha joto borong kisa phai bong no chubakha ke borok bong ni jibon no borok khaina mu chungol borok khai manai borok dalai na bini ma kre bin babu kre borok dalai na no khamya no kulu bonok mangkhana borok ron tonglayo ang koyo joto no je nuknai rok je ba je o nai tongai rong no borok ma kisa hai chubana pare ambai